Hai, jotono phongkaham. Phasa jala phala Kaitorni mungsing sangthen. Kaiton hamjakma subrai su Kristoni kherokma phala Kaitorni baithang norok joto bai tongthang. Amen. So faide kathang Kaitorni kokthai. Ophong kasang sang khanalayan. Tamaning ke sungsar engka black krima sungsawa tangjak jo to borok muni shono saksani je de harno tei saksani posano tei sungsa phalei murder phalei tongo rape phalei tongo drink joak nolai wei phelei omo haike saksangno nosto khlaiwei sungsarni borok kalai gi thilei deralai tongo ang poito khlayo omo soijora wono message bang to zakhan nai di singsar ganangge zara salai busara buri ingthang salang thung joto dendrai chawe drugs awe theli to omro bebak no Kaitorni birodi ta krima singsar abon bangi faidi tini elambak katha pamo hisuno phur manusul khanalayan elambak suno phurngui tongo 1 Corinthians chapter 6 1 Corinthians chapter 6 verses ke 19 to 20 This is how 1 Corinthians chapter 6 verses ke 19 to 20 Oro dongoi chaka kanani Chini bwsak na toigui Kaitor tuma khlaika Don't you know that your body in the temple of the Holy Spirit who live in you? Hallelujah. Praise the Lord. Thank you Almighty. Oro saka Kamu norok saimania de Kamu norok saimania de Norok ni bwsak engka Kaitorni phala Kaitorni nokthar. Yes. Takuk tei bukso. Sing saimana na. Chini bwsak engka. Chini bwsak engka phala Kaitorni nokthar. Phala Kaitor bai rjak mas. Hallelujah. Hallelujah. Sing je tabo kok sawi tong sing je tabo kok sawi tong nung je tabo kok sawi tong hingi tongo thangai tongo obo sab abono phala Jacob busabo sakha phala je sik jora chini bisingo to asik jora no tahok de bujo jung kathang tongnai nung kathang khanai ঠিক de je sik jora phala chini bisingo tongo asik jora no kathang jung kathang phala kreike man kutu hallelujah praise the Lord obose Kaitor tini sunu permanen tini 1 Corinthians chapter 6 verses 9 no apkong no sunu sawo chini bwsak engkha kaisa phala kathari nokthar sei jetak sang kok sai tongmani chungno hiroi tongnai chungno kok saroi tongnai chungno kathang tongnai abo engkha phala bo abo Kaitor bai chungno rjak mas abon bai bo oro sungno tamhi phurngpi kha hanmale parichu phori phian pori life plan who live in you isa bo phala nung bai tongo phala chung bai tongo and who was given to you by God abo Kaitor bai ke rjak manse hallelujah hallelujah nor akog no serious nari tini tamu phurungjagi to obo Kaitor bai ke rjak manise jetang kathang tongui tongo nono hiroi tongo nono kok saroi tongo obo Kaitor bai ke rjak manise You do not belong to yourself but to God ora bilai ke sunu srai saka obani bagai no
Aboni bagay no nungni ni saksani ya. Nungni ni saksakni ya nung Kaitorni se. Belai serai. Tabo problem situation create khainai somai create khainai nini se. Chini bwsak elbang chunu serai saka. Chini bwsak woje kok saroi tongnai gathang khlai tongnai afola abo Kaitor baikhe rzak manise abon bai bosuno tamu hne saka manle obon ni bagui no te nini sak ni liya. That means osini bwsak no nini chong tui nini musuk tui ke ব্যবহার খাইমান ya ni sarman sitakte obon bang hai ni saka or phaidi singte se porlai. You do not belong to yourself but to God. Arta mai saka nung obon bang nung te ni bwsak no ni musuk tui nung te tidul maya salok maya tamuke Kaitorni bagui se hallelujah orta mo hi sapi hinke He bought you for a price. Or hai saka bo chungno bini thoi katharai painakha. Hallelujah. Bo chungno bini thoi katharai painakha. So use your bodies for God glory. Praise the Lord. Hallelujah. Or chungno okok bwsakha awoni bagai no chung chini bwsak no use khlaidi Kaitorni jingsa sani bagui nini bwsak no use khaidi Kaitorni jingsa sani bagui. Hallelujah. Kaitor sungno okok sting kesana ta hotel kusong jing sengsar ganangai nari neke joto boro jing sumsok samungo deramangni samungo kirma singsani samungo samungsayawo mangse singsin bwsak no use khaiba phiaba tini norok saiman sidi chini bwsak engkha jenis bwsabon aike sing srai siwo chini bwsak engkha gathang Kaitor bai tagui snamjak mani bwsak gathang Kaitor bai yak bai thang snamjak mani bwsak tei bini jingkha saphan hama dai rojak bwsak chin bwsak engkha Kaitorni songdari salla sobresu Kristoni thoi kathar bai ke paijak bwsak chin bwsak engkha gathang Kaitorni phola kathari nok kathar chin bwsak chin bwsak no bostu no hai samu thefa dekhni bo declare rakha chin bwsak no bini jingsa sani bagui bini samuni bagui se jungno use khaini declaration roi klangsa phiaba norok tini sisidi chin kathar bwsak gathang Kaitorni nok kathar bwsak no Subraisu Christian thoi kathare paijak bwsak no afa Kaitor bai hani snamui tagui rangma kathang rojak bwsak no jing sumsok khlairoi joak kharoi deman drugs saroi deman hamya saroi deman bilai kima sangsani kokyo norok sidi chin bwsak engkha phala kathare nok kathar chin bwsak bini samuni bagui bini jingkasani bagui se sramjak tongmung no jing norok chini bwsak no tegui norok ni bwsak no tegui samungsayawo tongmung no thepawai tongo phanangoi tongo use khladoi tongo ke Kaitor tamuisa norok belai kirba sangsani ko naide oro tamuisa 1 Corinthians chapter 3 verses 16 1 Corinthians chapter 3 verses 16 Surely you know that you are God's temple, that God's Spirit live in you. So if anyone destroy God's temple, God
will destroy him. For God's temple is holy, and you yourself are His temple. Blay ke hambai maro pai flaya hambai jin katham kai tu. Ora they would clear klai ka chunu nai di. Kubi no norok no Kaitorni nokthar. Yes. Oh church ya. Oh church building ya sin nokthar. Christos no binin thei kathar bai jini bwsak no se bini nokthar snamo. Hallelujah. This is hafal. Christos no bini thui bai jini bwsak no se bini pavitra mondil snamo. Church no ya. Nok yak bai tangja nok no ya bo salta bai thangnai phiaba sin obsa mol brum no tamu klai kan ke kubui no bo sin bosak no bin thik kathar bai ke pai gai nai sin obsak no bini nok thar snam ha. Yes, hallelujah, this is right. Phiaba if anyone destroy God temple phiaba je kun khoroksa Kaitorni nokthar no nosto khlaike অর্থাৎ সবাইকে ব্ল্যাক ক্রিমেশন ক সিরিয়াস নাই যে কোনো বড় Kaitorni nokthar no সবাইকে God will destroy that person. Hallelujah. ব্ল্যাক ক্রিমেশন ক তাহলে সিরিয়াস নাই যে কোনো বড় Kaitorni nokthar no সবাইকে Kaitorbo অবশ্যই বড় সবাই কিনি bo kog rukha no tahotai so niro serious na bo kog rukha no a girja nok no sabai ma bai no kunu phan tani ke kisa misa ngai manu phia original nok tharang kha sin obosa elambak sung no o sin bosa ni ko sa sin obosa no se bini nok thar snam tabo sin obosa se bini nok thar okay jin obosano tegi jing sumsok klaika jin obosano tegi jing pode por samrogo hamia ro thepa kha mudnarang sidi nung Kaitorni nokthar no nung no subai nung samuhya tang khamane nung jekunu samuham yawne no busano use klaika mane mudnarari Kaitorni nokthar no subai nai poitro mondilo nosto khainai ke boya you nungse Kaitorni birudi nungse Kaitorni nokthar no subai na inta amono si serious na rita hote belai kirba sungsani oro bosono ting kha you yourself are his temple place rachaka nung norok no Kaitorni nokthar belai clear belai srai Christian ta hote hallelujah tong thok awani kagina jini obsak se bini nokthar yes obsak na tuise jeng taba Christian samungo tong thonan obsak na tuise jeng salbrum tong thoi tong nani obsak na tuise Kaitorni suri wi bobai kring tong nan bai jak manis hallelujah jin obsak bin thik thare pai na jak obsak jin obsak bini nokthar klai snamjak obsak oboni bagaino jeng phaidei jin obsak no leta peta khlaiyaoi sumsokni samungrok tanglaiyaoi jin obsak no jeng Kaitorni samunglos phananglayana hallelujah praise the Lord Jesus Christ thank you almighty God ang poito klayo Kristoni takhudei baksa dini isa misale wan suk na yanu tei busiwan tei kisa ang kok sain pairo mai nerok kisa wan suk nyai di jeng je tabo nung ang hanoi tong mani je tak seng kok sawi tong mani seng je tak kok sawi tong seng je tak hingei tong nugui tong obo ungkha pholas
Afola kaitor bake berjak manis. Sin obosake kaitor sakbai thang takmani juno mothangui tongnai juno kok sarui tongnai juno tidului tongnai wngkha abokha kaitor pholas kebuya abongkha kaitor obon bangino bosuno bogroi kangkha nin obsak yak bai sinamjak bwsak kathang kaitor bai sinamjak bwsak bwsak no jalui tongnai bwsak no tidului tongnai wngkha kathang kaitor phola kristoni phola oboni bagino chin bwsak no bini samungo thebalayano takokte bukso chin bwsak no bini samungo bini singkha sani bagai jing thebalayano use kailayano tei sing sitino norok sitino norok nini takoko nini kisincho nini bayapso sadi hallelujah jotona hambai God bless you.